Ang jotono lamsugo ani channel o taiwaisa ang tabuk metro station o office thanani bagai metro no naising tongo. Metro time mote no faika asuk nasingna nanglia chung baksa kebo oro no ongkarka baksa kebo chung taisa lamrika metro kawe. Lajpan nagaro sokpekha ani office o thanani bagai ang metro change makai taiwaisa wo ongka kaisa naithok art Lajpan nagar metro bisingo rijak oro ni chimi tai kaisa metro station o thanani bagai chung himui thangna nango obo ang tabo escalator o kasawi thangi tongo tai kaisa metro station o 2 minutes nango a metro station o sokran bagai bisingtei ne chung thangi mano kuno Lajpan nagar metro station o ongkara nangya janjani jaga kam kaitano thangi tonglai borok obong kha Lajpan nagar ni resident chung area onek ganang borok rok tongo oro nokbo dam ganang no obo second metro station o ang sokpeka ang metro no naising tongo tabuk ang office sobai PIL draft kai tongo obo ongkha ani dol bo ongkha Nagaland ni tai masa chela ongkha boke binod ulkloko nai tongnai abo ongkha chini sweeper office ni जिन्हें भी बोला कि मैं इनको जुटेगा क्योंकि वो अच्छी लड़की है वो मेरा छोटी बहन जैसा है इसलिए मैं उसको जुट करूँगा गांगनाम में हाँ जी ना Oke chung kisa snack kaimani chung kamrok pai chung taisa nokol lamri laika chung bobo bini nok thangka ang ani nok thangka chung Delhi no metro kai tango phirok phujrabo chung metro no kai phayo because obok onek kaham transportation ni bagai hambai